Baiklah pemirsa, sekarang Sejahtera akan menunjukkan cara pengoperasiannya nih, alat pendeteksi makanan halal. Gimana caranya? Nah, jadi kebetulan alat ini sudah kami desain portable, jadi untuk masyarakat seluruh Indonesia bisa menggunakannya. Nah, jadi untuk alat ini yang pertama seperti dengan alat lainnya, kita pasti harus meng-on-off-kan dulu. Jadi kita nyalakan dulu alatnya. Ini pakai baterai ya? Iya, pakai baterai 9 volt, baterai biasa. Baik. Iya. Nah, jadi untuk ininya sendiri, komponennya sendiri, komponen biasa juga, jadi tidak sulit untuk mendapatkan komponen-komponennya. Nah, kemudian di sini kami menggunakan dua elektroda. Yang pertama itu ada elektroda nikel sebagai elektroda aktif yang akan bereaksi dengan alkoholnya. Nah, kemudian elektroda yang kedua ada platina. Nah, platina ini yang akan menangkap reaksi dari nikel tersebut. Nah, kenapa kami memilih platina? Soalnya platina itu merupakan elektroda yang tidak bereaksi dengan zat-zat lain. Jadi dia itu tidak mudah korosi, tahan lama, dan memang dia hanya bisa menangkap sinyalnya nanti yang akan dikirimkan oleh nikel itu tersebut. Oke, Nah, jadi langsung terus saja. ini apa nih yang mau kita uji sekarang? Nah, sekarang kita uji salah satu obat yang ada di Pasaran ya? produksi yang ada di pasaran. Oke, ini obat batuk yang biasa bisa kita temui di pasaran. Iya, dan memang obat batuk ini tidak memiliki label halal pada kemasannya. Jadi mari kita coba, dan di komposisinya sendiri pun dicantumkan ada kadar alkohol sekian persen. Seperti Oke, itu. jadi sekarang mau kita tes nih Mau kita ya. tes dulu. Nah, pertama kita celupkan dulu. Nah, kemudian alat ini kami lengkapi timer karena nikel dan alkohol itu akan bereaksi sempurna setelah 10 detik. Oke, jadi kita harus menunggu selama 10 detik nih ya. 10 detik. Nah, nanti akan ditampilkan hasilnya. Nah, hasilnya ada seperti ini. Dia mengandung alkohol sebesar 0,38%. Oh, jadi langsung ada, langsung tertulis ya di sini ya kandungan alkoholnya. Iya. Nah itu kan kalau minuman, terus kalau makanan gimana? Nah, kalau misalnya itu misalkan roti. Iya, kalau misalkan untuk makanan sendiri bisa dideteksi dengan makanan yang bentuknya encer atau dalam bentuk pasta seperti itu. Oh gitu, jadi harus dalam bentuk yang cair gitu ya? Kalau misalnya untuk makanan kering, dia kan tidak bisa mengirimkan elektron yang bahaya. Jadi makanan keringnya harus kita encerkan dulu. Setelah kita encerkan, baru dideteksi langsung. Oke, udah gitu? Udah gitu aja. Gampang sekali ya, Iya. langsung muncul gitu hasilnya. Langsung muncul. Baik. Nah, tapi menurut Sejahtera melihat masyarakat sekarang gitu, bagaimana sih masyarakat itu cermat nggak sih dalam memilih makanan atau minuman halal gitu saat ini? Kalau untuk sekarang sih yang saya lihat di masyarakat kita banyak yang sangat teliti dengan pemilihan makanan, tapi ada juga yang masa bodoh istilahnya untuk memilih makanan, yang penting makan aja gitu. Tapi kan di agama kita sangat menganjurkan untuk memilih makanan yang akan masuk ke dalam tubuh kita seperti itu. Jadi mungkin pesan saya kepada seluruh masyarakat Indonesia bahwasanya kita dalam memilih makanan itu harus betul-betul teliti, karena apa yang masuk dalam tubuh kita itu akan menjadi pertanggungjawaban kita juga nanti. Nah, Sejahtera dan pemirsa, ini berikutnya kita akan juga ngobrol dengan lembaga yang biasa memberikan sertifikat halal. Tapi usai jeda berikut, saksikan sesaat lagi.